Gradski odbor Demokratske stranke jednostavno ne želi da širi pesimizam, ali kada svodite račune na kraju jedne godine i evo imali smo 20 dana da sagledamo sve završne račune javnih preduzeća, javno-komunalnih preduzeća, Skupštine grada, videli smo da 33% pojedu plate svih gradskih prihoda. To je rezultat u 2013. godini. Videli smo da je sličan procenat, 33,61%, rekordna nezaposlenost u Kragujevcu po SIEP-i koja uredno prati po evropskim standardima, jer statistika je često izvor manipulacije. Demokratska stranka oštro osuđuje stanje u kulturi, nestao je festival harmonike, nemamo više projektno finansiranje, u poljoprivredi samo 5% akterskih bunara od obećanih je ostvareno. Imamo veliki problem u svim zapravo sektorima i to je nešto što je za svaku osudu. Kragujevac polako stremi jednoj crnoj rupi. Kažem još jednom, ne treba biti pesimističan, pozivamo stručnu javnost, Ekonomski fakultet u Kragujevcu kao obrazovnu instituciju, ali i privrednike, ali i predstavnike medija, da se što pre obrate i da kažemo zvanično one podatke u kojima se trenutno Kragujevac nalazi i da nađemo što pre mere ne da li to ispravimo.